uranshaka iki wanditse? Ndebe ubu igihe nahereye mvuga Shema uranshaka iki koko? Usiko wagira ngo ntabwo uri umuntu mukuru. Umuntu arakwiyama ni wumva. Ngiye nakubwiye ko ntameze neza ndwaye uranshaka iki wanditse? Bebe si biki. Igihe nakubwiriye ngo mpa amahoro nisinzire ngiye ndinaniriwe n'icyo ushaka kwita. None ndebe hano wavuye uje kuryama mu mwanya wawe. Waryamye mu mwanya uranshaka iki? Ngiye nusubira kunkoraho. Kumana yanjye kubwo kugiye navugiye wagira ngo mbigenze gute? Shema kandi ibyukire none ubusigaremo wenyine. Umuntu aba yavugiye. Nakubwiye ko ndushye ntiwumva ngaho ugume wenyine ndebe. Masaka kanyu bisinzira. Akoseka nkubaze Shema. Mu byukuri uranshaka iki? Tuganira. Ndaguhunze. Mvuye mu cyumba cyawe ndakiguhari ngugira amahoro. Sibyo? None ndebera nje kwiryamira muri salon nabuje kuhansanga. Nkubu amatwi wayibagiwe. Wambara ukanyubaha kwera. Mu cyumba cyanjye. Twakubaha cyangwa icyumba cyacu. Cyanyu se we nande. Jiwe nawe. Nise gutama amahoro ngiye ngo njyame kuri cyo twagiye gukora mu cyumba. Ngiye ubu nshaka hiki. Akose. Ni kino gukoze ku buryo nkukoraho bikaba intambara. Akusi ibintu bibaye kangaye kwe. Ndagukoraho ukanshibura. Nagukoraho ukanshibura. Ubugira ngo nkore kuri. Nakubwiye ngo simeze neza wandetse. Ijoro rimwe ryonyine kwe. Ndicyo nane kwihangana. None rero umva meze nabe byahata. Basi wandetse nkaruhuka ko gusabye imbabazi koko. Ariko uruhuka iki? Shema wambabariye ko ntameze neza. Ejo si umunsi ejo bundi si umunsi. Ijoro rimwe ryitwaye. Uba wiriwe utumba. Yo. Reka reka uba waruzi yuko ibintu bisanzwe uyu munsi ndagushaka birenze ibikenewe. Ndagushaka byahataye. Nyine ndabyumva uranshaka ariko simeze neza. Basi ibyo wabinyubahiye. Ariko umugore muzima asiga umugabo mu buriri akaza kuryama mu ntebe. Ibi bintu bibaho. Ubu ntago ari ubukunguzi. Kandi wa mugore uri inkunguzi. Baca umugani mu Kinyarwanda ngo akamasa kamara inka kazivukamo.
Oui. Bébé. Nanjye sawa. Meze neza. Shasava nyine kurema ukumbuye kumbi simvaga ari byinshi. Sure. Ndagukunda nanjye cyane. Nukuri nanjye ndagukunda. Mbwira rero. Bimeze biteze. Ya gahunda irakomeje. Oh. Nanjye ndahabaye. Eriko urankorera. Yae. Ntubizi se. Ndagufasha. None urambwira iki? Kumbirata nkabibona. Nakoragaho unjugunya witako. Wari ufite icyo wokeje. Kwajya bavuga ngo uwububa abonwa n'uhagaze. Siniyo mbyimvi. Randevu zo muri uyu museso sinzumvise. Akose. Sinakubwiye ngo uri inkunguzi. Akose. Shirumva ariko subowe. Numva se numva iki? Ndi kuri telefone n'umushiti wanjye. Hari mafite urimo ntabwo nabyumvaga. N'umushiti wanjye twavugana bishegi. Wawe. Randevu se sinazovuga. Twavuganaga ko turi buze guhura mu gitondo nta wundi muntu twavugana. Ndashaje. None se Shema. Shema nyinguri. Ugize ngwiki? Ugize ngwiki?